Av qeeg loj nyob rau hauv teb chaws Turkey thiab Syria ua rau tshaj 5000 leej tib neeg tau tag sim neej. Ntau lub tsev loj thiab me tau qaug thiab puag ntsoog tag. Ntau lub tsheb los tias cuab yeej cuab tam kuj tau puag ntsoog tag nyob rau zaum no. Tshaj yog li 13 lab tus tib neeg nyob rau hauv lub teb chaws Turkey no kuj tau raug kev cuam tshuam. WHO ceeb toom tias nyob rau kev av qeeg zaum no tej zaum yuav muaj tshaj 1 lab tus me nyuam yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv, thov sawv daws pab hlub tau. Hauv teb chaws Turkey muaj tshaj yog li 100 zaug av qeeg loj thiab me. Tsoom fwv hauv teb chaws Turkey thiab Syria tseem txhwb tej tub ceev xwm tuaj los mus pab yos thiab nrhiav cov neeg uas raug faus hauv cov tsev uas tau pob ntawd thiab. Tsis tas li ntawd, lawv tseem tab tom txhwb tej tub kho mob tuaj los mus kho mob rau cov neeg uas raug lov tes lov taw, los tias nrhiav thiab nrhiav chaw faus rau cov neeg uas tau tag sim neej lawm. Xov xwm kub tshaj plaws uas tau ntau tsoom fwv los tias ntau lub koom haum tab tom soj ntsuam saib xyuas yog av qeeg ntawm Syria thiab Turkey ntawm no. Txhua yam xov xwm no peb yuav muab tshaj tawm nyob rau hnub no rau sawv daws tau pom thiab tau mloog, caw sawv daws los mus mloog tau. Ua tsaug. Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ua tsaug uas hnub no koj qee lub sij hawm tuaj nrog peb mloog xov xwm ua ke nyob rau saum xov xwm kub 24 xuab moos channel. Nram qab no peb yuav muab tshaj tawm tseeb meej txog tej teeb meem tshwm sim av qeeg nyob rau ntawm ob lub teb chaws Turkey thiab Syria no, caw sawv daws los mus soj ntsuam thiab mloog saib tau. Raws li ib pab tub soj ntsuam dej av los tias huab cua nyob rau hauv teb chaws Amelikas xa xov xwm tshaj tawm tuaj, nyob rau kev av qeeg zaum no ntawm lub teb chaws Syria thiab Turkey no, twb vim yog muaj ib qhov kev av qeeg loj kawg nkaus nyob rau hauv av tob yog li 17 kilomev ze ntawm nrwm av qab teb Turkey thiab qaum teb Syria no, thiaj ua rau ob lub teb chaws no ua zog thiab muaj ntau lub tsev tau vau. Lawv kuj hais ntxiv tias qhov kev av qeeg zaum no kuj yog ib qhov uas loj kawg nkaus, yog lawv muab piv txwv los mus ces tseem loj tshaj plaub tsib zaug lub hoob pob loj thiab muaj zog uas Amelikas xa tuaj rau hauv nroog Tokyo teb chaws Yiv xyoo 1945. Yog li lawv muab piv txwv no ces peb pom tau hais tias no yog ib qhov uas loj kawg nkaus thiab nws muaj lub zog loj heev li, thiaj ua rau ntau lub tsev nyob rau ntawm ob lub teb chaws no vau, tseem ceeb yog cov tsev uas muaj ntau theem ntawd. Caw sawv daws los mus mloog ntxiv saib hauv teb chaws Syria los yog tias teb chaws Turkey, lawv tshaj tawm tuaj lawv cov neeg tuag pes tsawg leej los yog tias tej cuab laj cuab tam puas tsuaj li cas. Raws li ntawv xov xwm hauv teb chaws Turkey los tias Thổ Nhĩ Kỳ no, tus thawj tswj hwm ntawm lub teb chaws no kuj tshaj tawm thiab lees txais tuaj rau ntawv xov xwm paub tias nyob rau lub sij hawm no hauv lawv lub teb chaws twb muaj tshaj yog li 3549 leej tus tib neeg tau tuag thiab tag sim neej. Muaj coob leej ntau tus tej zaum tseem raug faus nyob rau hauv cov tsev vau ntawd tsis tau nrhiav tau. Muaj tshaj yog li 22168 leej tau raug mob hnyav thiab tsis tau paub hais tias yuav ciaj los yuav tuag. Lawv kuj hais ntxiv tias nyob rau zaum no lawv cov tub rog los mus rau lawv tej tub ceev xwm kuj tuaj los mus pab thiab nrhiav cov neeg hauv cov tsev vau no. Lawv twb cawm tau yog li 8000 leej tib neeg ntawm cov tsev vau. Dhau qhov ntawd tsoom fwv hauv teb chaws Turkey lawv kuj tshaj tawm ntxiv tuaj hais tias tom qab uas tej teeb meem no tshwm sim tag ces tsoom fwv lawv kuj los mus zaum ua ke thiab nrhiav txoj hau kev yuav los mus nrhiav chaw nyob rau cov neeg uas tsis muaj tsev nyob los yog tom qab uas lawv tej vaj tsev vau tag puag ntsoog tag lawm. Lawv tuaj los mus pab thiab coj tej me nyuam uas tsis muaj niam txiv los niam txiv raug tuag ntawd coj los mus rau tej chaw nyob. Tsis tas li ntawd lawv kuj npaj tej txaj chaw los tias tej tsev suab pheeb suab rau cov neeg uas tsis muaj chaw nyob no. Lawv tshaj tawm tias nyob rau hauv Antalya xwb twb muaj tshaj lawv twb npaj tau yog tshaj ntawm li 50,000 lub txaj pw. Txog lub sij hawm no, lawv kuj tshaj tawm ntxiv hais tias lawv twb npaj tau yog li tshaj 54,000 lub tsev pheeb suab thiab tshaj li 100 ntau txhiab lub txaj nyob rau ntawm ib cheeb tsam muaj cov neeg raug mob ntau no thiab. Lawv twb npaj tau yog tshaj ntawm li 53,300 cov tub kho mob tuaj los mus pab saib xyuas kho mob rau cov neeg lov tes lov taw, los tias cov neeg uas raug mob rau kev av qeeg zaum no. Txawm hais tias tsoom fwv lawv twb nrhiav tau ntau qhov chaw nyob rau tej pej xeem los yog tias tej neeg uas raug mob ntawd, tsis tas li ntawd lawv kuj pab tau tej me nyuam tsis muaj niam txiv, tiam sis nyob rau lub sij hawm no tseem yog qhov nyuaj kawg nkaus rau lawv cov neeg uas tseem mus nrhiav cov pej xeem raug faus hauv av lawm. Vim nyob rau lub sij hawm no hauv teb chaws Turkey tseem no kawg nkaus, nws tsuas muaj yog li ob txog li plaub daum xwb. Raws li qhov teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no, nws kuj yog qhov teeb meem loj kawg nkaus nyob rau hauv qab ntuj 24 xuab moos dhau los. Tsis hais tias tsoom fwv hauv teb chaws Syria los yog tias Turkey lawv thiaj txhawj xeeb txog lawv tej pej xeem xwb, kuj muaj ntau lub koom haum loj nyob rau hauv qab ntuj los tias tsoom fwv ntau lub teb chaws lawv kuj txhawj xeeb txog ob lub teb chaws no. Tsis tas li ntawd, lawv kuj muaj kev cog lus tias yuav pab zaub mov los yog tias nyiaj txiag tuaj los pab rau ob lub teb chaws no. Hauv ntawm tsoom fwv ob lub teb chaws no kuj muaj lo lus thov pab txog tej nyiaj txiag los tias pab txog tej yam khoom siv tuaj los rau ob teb chaws no. Yog tias lub teb chaws twg muaj kev pab tau ces lawv kuj yuav pab tuaj. Hauv WHO lawv kuj tshaj tawm ntxiv hais tias txog ntawm cov neeg uas raug teeb meem nyob rau ob lub teb chaws no nws tshaj yog li 23 lab tug tib neeg. Nyob rau ntawm 23 lab tug tib neeg no muaj tshaj yog li 1 lab 4 cov me nyuam los tias cov me nyuam uas niam txiv tau tag sim neej nyob rau lub sij hawm no. Tej zaum tseem ntau tshaj qhov no tiam sis lawv tsis tau tshawb fawb txog. Tej xwm txheej teeb meem no tshwm sim tsis hais tias ua rau tib neeg tuag xwb, kuj muaj ntau tsav ntau yam puam tsuaj xws li tsheb, vaj tse los tias ntau yam. Xws li hauv ntawv xov xwm teb chaws Turkey tshaj tawm tuaj, muaj tshaj yog li 5775 lub tsev, cov tsev siab ntawd tau qaug tau vau. Nyob rau ntawm cov tsev vau no ces kuj muaj ntau lub tau tais coob leej ntau tug tuag thiab lawv tseem tau tsis tau nrhiav tau tshawb tau los. Thaum tej teeb meem tshwm sim no lawm, tsoom fwv hauv teb chaws Turkey lawv kuj npaj thiab tuaj los mus npaj ntau tsav ntau yam xws li zaub mov noj rau tej pej xeem thiab chaw nyob. Lawv kuj hais tawm tuaj tias lawv twb tso 55 lub dav hlau ya tuaj los mus pab rau cov neeg ntawm no, thiab lawv muaj yog li 85 lub cov tsheb loj thauj zaub mov tuaj los mus faib rau cov neeg tab tom raug mob los tias cov neeg nyob rau ntawm ib cheeb tsam uas raug av qeeg no. Nyob rau ntawm sab qaum teb teb chaws Syria los kuj ib yam, av qeeg loj no kuj ua puas ntsoog ntau tsav ntau yam ntawm lub teb chaws Syria no thiab. Lawv kuj tshaj tawm tuaj tias nyob rau lub sij hawm dhau los no lawv cov neeg uas tau tag sim neej yog li 1559 leej, kuj muaj coob leej ntau tug tsis tau nrhiav tau, lawv tsis tau paub hais tias tseem ciaj los twb tuag lawm. Tshaj yog li 3640 tus tib neeg raug mob hnyav tseem tab tom nyob rau hauv tsev kho mob. Hais txog ntawm cov neeg uas tau tag sim neej ntawm ob lub teb chaws no, muab hais los tag nrho nyob rau lub sij hawm no yog tshaj ntawm li 5000 leej. Dua ib qhov xov xwm tuaj ntawm hauv lub koom haum United Nations hauv qab ntuj no kuj tshaj tawm tuaj hais tias no yog qhov teeb meem loj kawg nkaus nyob rau hauv qab ntuj no uas lawv pom nyob rau li 80 xyoo dhau los. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm ob lub teb chaws no lawv kuj tau muaj ib zaug uas av qeeg loj npaum li no nyob rau 80 xyoo dhau los, txij li hnub los tias txij li xyoo 1939. Lawv kuj hais txog tias zaum no av qeeg nws lub zog loj yog li 7.8 Richter. Qhov ntawm no yog ib lub zog loj kawg nkaus, xws li nej pom qhov video saum no, ces cov neeg tej tsheb los nws kuj ua zog zoo yam li tej nplooj xyoob nplooj ntoo uas cua tuaj ntawd. Tsis tas li ntawd los tej tsev uas siab ntawd ces nws kuj yoj yeeg thiab tau qaug tau vau thaum uas lub zog no loj kawg nkaus. Qhov no yog qhov kev tshwm sim uas muaj coob leej ntau tug tau tag sim neej. Tsis tas li ntawd xwb, ntau lub koom haum los tias ntau lub teb chaws hauv qab ntuj no, lawv tseem tab tom soj ntsuam saib xyuas txog ntawm qhov kev tshwm sim no yuav muaj kev pab tuaj rau ntawm lub teb chaws los tias cov neeg uas raug txom nyem ntawm no. Ua ntej uas yuav mloog xov xwm txuas ntxiv mus, thov qee koj lub sij hawm li 30 nas this txav los rau hauv qab nias subscribe thiab lub tswb hauv qab txhawb nqa peb xov xwm kub 24 xuab moos. Tsis tas li ntawd, txhua zaug uas peb tso tshaj tawm xov xwm nyob rau saum peb tus channel no, koj yuav yog tus pom thiab paub ua ntej. Ua tsaug. Raws li tej xov xwm dhau los uas kuv nyuam qhuav muab tshaj tawm rau peb no, peb pom tau hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Turkey thiab Syria yog ib qhov teeb meem loj kawg nkaus hais txog av qeeg. Xws li nej pom tau hais tias tej tsev no nws tau qaug thiab tau vau yam uas tsis txaus ntseeg kiag. Nyob rau ntau lub teb chaws lawv kuj txwv tsis pub ua cov tsev ntau theem, twb vim yog lawv ntshai tsam muaj av qeeg li no ces nws ho qaug yam uas yooj yim kawg nkaus. Yog tias koj ua cov tsev qig thiab ib ob theem ces tej zaum yuav tsis ua cas, tiam sis cov tsev uas koj ua ntau theem siab li no ces nws hnyav heev, thaum uas av qeeg loj tuaj zoo li zaum no ces nws yuav qaug vau tag li no. Yog cov neeg uas nyob rau hauv no tej zaum muaj coob leej ntau tus uas yuav tau raug tuag los tias raug lov teg lov taw los kuj muaj, ces qhov no kuj yog qhov kev phom sij kawg nkaus hais txog ntawm qhov kev tshwm sim los tias teeb meem av qeeg nyob rau ntawm ob lub teb chaws peb nyuam qhuav hais dhau los no. Txuas ntxiv ntawm no kuv coj nej los saib txog cov neeg uas tau raug txom nyem nyob rau zaum no hauv lub teb chaws Syria los yog tias hauv teb chaws Turkey. Qhov video ntawm no yog ntawm ib tsev neeg lawv muaj lub koob thaij video nyob rau hauv tsev thiab lawv tshaj tawm tuaj. Xws li peb pom tau hais tias nyob rau av qeeg zaum no, ntawm ob lub teb chaws no ua zog qeeg zoo yam li tej nplooj xyoob nplooj ntoo xwb. Kev av qeeg zaum no kuj ua rau tib neeg tuag ntau tus los tias cuab laj cuab tam ho puas ntsoog tag. Kuj muaj coob leej ntau tus muaj txoj moo uas tsis tau tag lub neej txoj sia, ces lawv tseem tab tom tuaj los mus cawm thiab pab. Xws li daim duab nej pom ntawm no ces ib tug tij laug uas kuj tau raug faus tag, lawv tseem tab tom khawb nyuam qhuav tshwm lub taub hau uas no tseem tsis tau tuag. Qhov no yog qhov video uas lawv thaij thiab tshaj tawm tuaj, tiam sis ntawm no kuv tsuas thaij daim duab tso rau peb pom xwb. Yog tias nej xav saib thiab xav tshawb qhov video no ntxiv, nej los mus rau hauv Twitter los mus sau txog hauv lub teb chaws Turkey ces nej yuav pom qhov video no. Av qeeg zaum no tsis hais tias raug rau cov neeg laug xwb, tej me nyuam yaus los yeej ib yam nkaus. Tiam sis cov me nyuam yaus ces muaj coob leej ntau tug tseem tshuav txoj sia nyob, vim hais tias lawv yau ces tej pob zeb los tias tej av ntawd poob los ces tsis tsoo ntau li cov neeg loj. Vim li ntawd ces kuj muaj coob leej ntau tus me nyuam yaus kuj tau cawm dim ntawm cov tsev pob no thiab. Lawv tseem tab tom los mus tshawb nrhiav cov me nyuam los tias cov neeg uas tsis tau pom, lawv tsis tau paub hais tias tag lub neej txoj sia lawm los tsis tau. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no, lawv tseem tab tom rau siab tuaj los mus tshawb khawb tej tsev tej av no los mus nrhiav cov tib neeg ntawm no. Qhov teeb meem tshwm sim zaum no nyob rau ntawm ob lub teb chaws Thus Nyij Kis thiab Syria no yog qhov teeb meem loj kawg nkaus. Nws tsis hais tias ua puas tsuaj rau tej vaj tse qoob loo los yog tias cuab laj cuab tam xwb, nws kuj ua rau coob leej ntau tus tag lub neej txoj sia, ua rau coob leej ntau yim tib neeg muaj kev quaj ntsuag, los yog tias ua rau coob leej ntau tus me nyuam tsis muaj niam txiv yuav ua ntsuag txij hnub no mus rau yav tom ntej. Vim tej teeb meem no, tsoom fwv teb chaws Turkey lawv thiaj txiav txim siab yuav qee lub sij hawm yog li ob hnub peb hnub los mus ua lub nteeg tuag rau cov neeg tau tag lub neej txoj sia. Xov xwm hnub no peb tsuas muab tshaj los mus xaus li no xwb. Ua tsaug koj los mloog thiab txhawb nqa peb xov xwm kub 24 xuab moos. Yog tias koj nyiam tshawb nrhiav xov xwm los tias nyiam mloog xov xwm kub nyob rau hauv qab ntuj no, cia li mus nias subscribe thiab nias lub tswb nyob rau hauv qab. Txhua hnub uas peb tso tawm xov xwm kub 24 xuab moos rau peb tshooj channel no, koj yog tus pom ua ntej. Ua tsaug.